Rohingya Salvation Army torfóttu de asé ekkán official statement lekké, elannama ariya. Toi yián óiye de beci lamba, dui sáffa ola, dui page ola ariya. Añí de asé onoráre de asé, incállah, Rohingya zubanor mazé baikká gorí buzái di faribálla buli kucíc goijjúm. Toi statement or mazé yián lekké de óilde, duniyair mazé zedún insánor hókolla ham gorédde dái asé, itarálla, ar de asé fura Bormar decóttalla. Toi ebar Arakan Rohingya Salvation Army lekédde nizor zubanottú hoiyé de ineriya. Lekédde, Bismillahir Rahmanir Rahim, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA Army, hotá hoibar mouzu, ar de asé tarík óiye de 7 tarík November 2025, ar de asé statement or nombor óiye de REF nombor ARSAPRIDS T042025. Holy Tarana channel subscribe. Toi ebar hotá hoibar gom lekké de, hóde zibá niki Musolmanore, Islamore naforot goré de zibá niki Mog bagi buli hoi, e asé bagi, ibare dhake de Arakan Army buli hoiyóre. Iba e de asé ehón Mondu cóoror mazé manúicore beca beci zulum gorér, bola zuri goríyore de asé, itarar de asé fóucor mazé golar. Golaibolla beca beci mehénnot ókkol gorér. Endilla aró lekédde ki Arakan Rohingya Salvation Army ye Arakanor uttore Mondu cóor ziyán niki asé, yiánor mazé Rohingya koumore, Rohingya zator uore Mog bagi zibá niki e asé, ítara bola zuri goríyore, zulum ottasari goríyore, Holy Tarana channel subscribe. Ferecani gorér, ar de asé ítarar fóucor mazé golaibolla kucíc gorér, beca beci zulum ókkol gorér, yiánor ferecani añára zahér gorír. Aró lekédde ki, 2025 Oktoboror 31 tarikor din óite cúru gorí zibá Mog bagi e asé, ítarar fóuc ókkol loiyóre Murung farat asé, foila sátor mazé zibá Murung community, Murung zat zibá niki asé, ítarar fara 26 canor uore foijjonto farar mazé, 26 can uore foijjonto farar mazé goli goli gór, ekkán ekkán góre góre Mog bagi daiba goli goli 18 bosóijja óite uor mikká, ki maiyafuain, ki morotfuain, ítarar Mog bagire basaibálla buli bola zuri goríyore de asé ki gorér, fóucor mazé ítarar fúañti gola féler. Bol estemal goríyore Mog bagiye. Endilla aró hóde zibá Mog bagi e asé, ítarar fóuc ókkol farar mazé zaiyóre de asé miting ókkol gorér. Aró endilla hóde gór sarang ókkol sek gorér. Endilla manúic ókkolore de asé bola zuri zobordosti goríyore dola gorér, dola gorér. Kiyólla ítarar fóucore, ítarar kuwotore de asé basaibálla buli. Buzí farótto onora. Íinore de asé deikké de uggúa manúice hoiyé de eriya, Arakan Rohingya Salvation Army re. Íinore bordac gorédde, ferecanire, Mog bagi zulumore bordac gorédde, ferecanire beci ferecanir sáte zahér gorér. Añára de asé yiánore zahér mani zani faijjí, en hoiyóre statement or malikke. Holy Tarana channel subscribe. Beci zulum ottasari ókkol Mog bagiye de asé gorér, endilla de asé Mog bagi zibá niki e asé, ítara Murung, Kui, Sakma, Hindu, ziín niki aró Ruáingga, iínor uore beca beci zulum ókkol gorér Arkanor mazé. Arkanor decítta, Arkanor thairánsa zibá niki Murung, Samma, Kui, Hindu, Ruáingga asé, ítarar uore beca beci zulum ottasari ókkol aró gorér. Endilla de asé bola zuri zobordosti goríyore de asé, ítarar de asé powerore, ítarar bolore, ítarar fóucore basaibálla buli, ítarar fóucor mazé manúic ókkolore bola zuri gorí golar. Iín de asé aziya lamba thaim dóra de asé zulum ibá gorár roiyé Arkanor mazé Mog bagi hoóde ibáye. Iín de asé, aró hoódde ki, iín de asé, duniyait de asé, insaniyotor de asé, beci hélaf. Ze zulum niki Mog bagiye Arkanot de asé, decítta ókkolor uore, thairánsa ókkolor uore ziín niki gorér, iínore, iín de asé, insaniyotor de asé, hélaf ham ókkol gorér. Aró dahádde ki muúntu, hóde Arkan Rohingya Salvation Armyr bolbola, takot, solafira iínolla buliyóre de asé ekkán mani muúntu giya daháiyore, cú daháiyore, ham iánore aró ki gorér, gorér. Manúic ókkolore bola zuri gorí dóra, farar mazé miting gorá, Mog bagir mazé zeto dóilla Arkanor mazé zat ókkol asé, iínore de asé, ói yián, ói yián hotá hoói Mog bagir mazé gola. Mani, motolob dahá de hare, Arkan Rohingya Salvation Armyr bolore, ítara solafirare, iínore daháiyore gorér. Iín de asé gorédde iínor mazé Mog bagi ziín niki zulum ottasari ókkol gorér, iín Arkanor mazé zeto dóilla koum asé, iínor bútore de asé na ettefaki, mani fitna fosad bari zagói de ham ókkol iín de asé gorér. Holy Tarana channel subscribe. Te endilla de asé, dusra nombor page. Aró lekédde ki, Arkan Rohingya Salvation Army añára de asé, ARSA Army abar hoódde eriya, dusra nombor page or mazé, Arkan Rohingya Salvation Army, añára de asé, ARSA, Mog bagi zibá niki asé, ibáye ziín zulum ottasari ókkol bola zuri goríyore, lorair mazé ítarar fúañti giya gorá ókkol, gola, training diya ókkol, manúic ókkolore bola zuri gorí gola, iínore de asé añára condemn gorír, muzammot gorír. Te endilla aró hoódde ki, Arkan Rohingya Salvation Army de asé hoódde, ziín niki duniyair mazé insaniyotolla ham gorédde dai ókkol asé, community ókkol asé, toi tonzim ókkol asé, ítarare hoódde ki, tuáñra iínore de asé leila goró. Iínore de asé tahkik goró. Ziín Mog bagiye zulum ottasari gorédde asé, iínore de asé fóri touror uore de asé bon goró. Ar de asé zeto dóilla Arkanor mazé koum ókkol asé, iínore de asé hefazot gorí faibálla buli tuáñra abas tuló. Te ar de asé zalem ókkolore de asé, iín de asé endilla zulum gorédde iínore bon goráibolla, tíya goráibolla tuáñra ki goró, kucíc goró. Aró hoódde ki, Arkan Rohingya Salvation Army ye Arkanor mazé zeto dóilla koum ókkol asé, un beggúnore hoódde ki, tuáñra e zalem Mog bagi ibáre de asé zulumore, iínore de asé bon gorái faribálla buli ettefak, ettefak, ettefak de asé ettehad óibolla kucíc goró. Aró hoódde ki, Arkanor mazé hákiki zodi, sóiyi zodi tuáñra insáf, hefazot, fitna fosad no fan, zodi soódde óti gile, Arkanot de asé cántire soódde óti gile, Mog bagire hoódde eri, tuáñra endilla gorí, bola zuri gorí, fóujor mazé gola, manúicore zulum gora, fitna fosad, ek koumor bútore ek koumor bútore fitna fosad golai diya, endilla goríyore tuáñra honodin gorí no faribá. Sóiyi zodi insáf soódde óti gile, koume ziyán saá yíanoré gorá foribó. Ar de asé ze honó koumoré de asé ehtaram gorá foribó. ítararé cánti amon dase diya foribó, ítararé zulúm nogorá foribó, baade dase Arkanor hoóde insáf aibó de. Eén hoiyóre bicí lamba gorí leikké né, onoráre dase aññí baiththá baiththá goríyore Rohingya zubanor mazé onoráre hoói diyí né. Toi bad baki statement inor nisottú dase aró leikké de ki Arakan Rohingya Salvation Army ye Holy Tarana channel subscribe. Toi hoódde ki, zibá Mog bagi asé, ibáye Arkanor mazé zeto dóilla koum asé, beggúnoré dase endilla zulúm ottasari ókkol becá becí gorér. Toi eén hoiyóre leikké niya. Toi aró hoódde ki Arkanor mazé Mog bagi ella bóli bicí hótara óiye. Kiyólla zibá niki Mog bagi asé, ítara dase añárar Arkanor dase zominor mazé amon, ettehad, iínor dase insaniyotor, iínor dase bicí hótara boinné Mog bagi hoóde ibá. Añára dase aró ekbar hoóidde ki, duniyait zeto dóilla community ókkol asó, insánor hókolla ham goródde. Añára dase beggún ettefak ettehad ói, añára dase insánor hókolla abas tulí, ítaralla dase, mozlum ókkolólla dase añára abas tulí, abasoré dhoóñr gorí. Arkanor mazé zeto dóilla koum asé, ítaralla, ítararé zulúm gorédde Mog bagi, yiánor mazé añára abas tulí, abasoré tulí dóri, abasoré dhoóñr gorí. Añára dase eén noó de ki, zalem ókkolé zulúm gorér, yiánor mazé añára hámuci ektiyar gorí, yián noó. Aiyó dase añára tamam Arkanor koum ókkolóre ar duniyar hoódde ki aiyó, añára dase Arkanor zeto dóilla koum asé, ítarar insáfolla, masum dase zeto dóilla koum ókkol asé, ítarar insáfolla, amonolla dase añára ítararé hefazot goríbolla añára dase ettefak ettehad ói. Yián dase Arakan Rohingya Salvation Army hoiyé de hotáre onoráre Rohingya zubanot baiththá gorí hoói diyí niya. Bad baki endilla Mongdu elakar mazé, thaimor mazé, yián to hoddinot de military hókumote dase aiyóre, Mongdu Busidongoré dase, pelin loi aiyóre dase map goríyore giyé goi, nokcá gorí giyé goi. Te endilla ar Arkanor mazé zedin cóor dase Mog bagiye kobza goijjé de namor uore eriya. Honó to cóor, 17 wán cóoror mazé 14 wán kobza goijjé hoddin bilkúl bokuwas, onora beggúne zano de hotá. Fottí ekkán gáñthir mazé ziín kobza goijjé de asé, iínor mazé cótkara 95 zon ki accíl, Mog koum accíl, fañs zon Borma koum accíl de. Larái óibar fúañti Borma koum ún dase mari félaiyé, ar zuún dase Mog koum accíl, Borma koum kessú dáiye ar kessú mari félaiyé. Mog koum zedún niki 95 bazan accíl, militarir mazé ún dase beggún Mog bagir ikká ói giyé goi, ebar gáñthi gán kobza ói giyé goi. Éilla éilla goríyore kélai kélai añárar dase cóor gín kobza goijjé buli hoi, 14 wán cóor kobza goijjé buli hoiyóre ziín niki Mog bagir loi boói táikke, cóor iínoré dase ya endilla gorí maredde. Sóge dekíle bordac gorí nofaredde, endilla rahamot sára marer militari hókumote. Endilla Puna Cóngor mazé, Poktor mazé, Kiyoktor mazé, Mimbiyar mazé beca beci bumbari gorer militari hókumote. Beci óite beci Mog bagi ókkol morer. Toi endilla Mog bagir torfóttun tulí aiccé, óde 29 tarík, 30 tarík, 31 tarík Oktoboror. Arkanot dase Rasidong, Puna Cóng, baade dase Pokto, endilla Aikkab, Kiyobru, híinor mazé militari hókumote dase beca beci óite beca beci bumbari goijjé. Abar Mog bagi lekédde, moijjé de beggún pablik. Hoi lekédde eriya. Te tolla alhamdulillah, añárar Arakan Rohingya Salvation Army ye nizor right olla, fura Arkanor koumor dase cánti edde amanolla beca beci mukabela gorer. Onora tamam Rohingya zati ókkol, Arkanor zeto dilla zati ókkol asé, onora beggúne dua goriba. Ar Arakan Rohingya Salvation Army hoóde ibare ze ziyót faiyé, yían mazé jane male modot goriba, mor Rohingya zati ókkol, ar Arkanor dase decítta ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.